أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Birkaç cuma önce Mekke'nin fethiyle ilgili konuşuyorduk. Onunla ilgili biraz daha ayrıntılardan bahsedeceğim. Bunun sebebi, o gazvenin sebebi şöyledir. Kureyşliler sözleşmelerini, Hudeybiye antlaşmalarını bozdular. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elçisini kibirle biz bu sözleşmeyi sonlandırıyor dediler ve savaşacağız dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleşmenin bozulması şöyledir. Sözleşmenin bir bölümü şöyledir. Dileyen Arap kabilelerinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le olabilir ve dileyen de Mekkelilerle beraber. İşte Banu Huza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber oldu. Banu Bakr Kureyşlilerle sözleşme yaptı. Ve böylelikle her iki kabile işte savaşmaktan korunmuş oldu. Her ikisi Banu Bekir ve Banu Huza uzun zamandır bir savaşıyordu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu esnada peygamber olarak gönderildi o zamanlar. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişinden sonra onlar İslam'a muhalif etmeye başladılar. Şuban 8 Hicri'de Banu Bekir'den birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ilgili hicv dolu şiirle söyledi. Banu Hiza o bunu yaparken gördüğünde onu öldürdü. Onun başına ona saldırdı ve onun başı yaralandı. Her iki kabile arasında tartışma çıktı. Önceden de aralarında bir düşmanlıklar vardı. Banu Bekir'den hicveden kişi Banu Nefasa yani Banu Bekir'in bir ailesine mensuptu. Banu Bekir'den Banu Nefasa'dan Kureyş'ten Banu Hiza'ya karşı destek istediler. Kureyşliler destek vermeye söz verdiler.
Kureyşliler silahlarla ve atlarla onlara yardım ettiler. Ve Banu Hiza'ya gizlice saldırdılar. Banu Hiza sözleşmeden dolayı kendini emniyet içinde zannediyorlardı. Banu Hiza'nın evleri Mekke yakınlardaydı. Kureyş reisleri Sufyan bin Umayya, Ekrem bin Abi Cehl, Şeybe bin Osman, bunların hepsi arada birleştiler. Banu Bekir'in reisi de onlarla beraberdi. Banu Haza gece yatıyorlardı. İçinde zayıflar, çocuklar ve hanımlardı. Onlar saldırdılar bunlara gece. Bunun ve bazıları oradan kaçarak hareme saklandı. Banu Haza Banu Bekir'in reisine Nufil'e dediler ki biz hareme şimdi girdik. Senin yani ilahın hürmetine bize de bir şey deme. O dedi ki hayır, bugün hiçbir ilah sizi korumayacak. Kısacası daha sonra Kureyşliler bu yaptıklarına pişman oldular. Ve onlar anlamışlardı ki böylelikle sözleşmeleri, Resulullah'la olan sözleşme bozulduğunun farkındaydılar. Ve nefret dediler ki sen bunları öldürdün ve diğerlerini de öldürmek istiyorsun. Onun için buradakileri bırak. Nefret onları bıraktı. Onlar gittiler. Haris bin Hişam ve Abdullah bin Abi Rabi'a, her ikisi Sufyan bin Umayya, Suheyl bin Amr, İkra bin Abi Cehil'e gittiler. Ve onlara Banu Hiza'ya karşı Banu Bekir'e desteklemelerinden dolayı çok kınadılar. Haris bin Hişam Ebu Sufyan'a geldi ve o yaptıklarından bahsetti. Ebu Sufyan bunu duyunca dedi ki ben bununla alakam yok ama alakasız da değilim. Kesinlikle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizimle savaşacak. Ebu Sufyan şöyle de dedi. Benim hanımım Hind bana dedi ki o çok korkunç bir rüya gördü. Bir rüyasında o bir kan nehri geldi. Kandama o kadar ulaştı ve meşhur bir dağdır. Dedi böyle bir rüya gördü benim hanım. Kısacası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı öğrendi. Keşfen Allah-u Teala ona haber verdi. Hazreti Memuna radıyallahu anh şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece 10'daydı. Namaz için sabah kalktı. Abdest alıyordu.
Ona şöyle derken dedim labbek, labbek, labbek. Yani ben hazırım, ben hazırım, ben hazırım. Ve 3 kere Nusirta, Nusirta, Nusirta. Yani sen desteklendin, sen desteklendin, sen desteklen denildi. Ben ona sordum. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ben şunlar gördüm. Sen labbek dedim. Nusirta dedin. Senin yanında birisi var mıydı? Kiminle konuşuyordun? Dedi ki Banu Kab, Banu Kheza'dan birisi beni destek için çağırıyordu. Ve diyordu ki Kureyş, Banu Bekre onların aleyhinde desteklediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisi şöyle şiir okudu. O sabah bu olay gerçekleştiği sabah Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe dedi ki Hazreti Ayşe dedi ki şöyle olay gerçekleşti. Hazreti Ayşe bunun üzerine ey Allah'ın Resulü acaba Kureyş bu sözleşmeyi bozmaya cesaret eder mi? Halbuki savaşlar onları yıktılar. Resulullah dedi ki onlar Allah'ın irade gereği o sözleşmeyi bozdular. Hazreti Ayşe dedi ki bunda bir hayır mı var? Hazreti Resulullah dedi ki evet bunda hayır vardır. Ki bunları sözleşmeyi bozsunlar ki bunun cezasını alsınlar. Hazreti Müslim bu olayları şöyle anlatıyor. Hazreti Memuna şöyle buyurur bir gecesinde Resulullah bendeydi. O teheccüde kalktığında abdest alırken şöyle dedi labbek, labbek, labbek. Bundan sonra şöyle dedi Nusirta, Nusirta, Nusirta. Hazreti Memuna diyor ki o dışarı çıktığında ben sordum. Ey Allah'ın Resulü senin yanında birisi mi vardı? Onunla mı konuşuyordun? O şöyle buyurdu. Evet benim karşıma Kheza'nın birileri geldi ve diyorlardı ki seninle ve senin ecdadınla biz sözleşmeler yapmıştık ama Kureyş bizim olan sözleşmeyi bozdu ve bize saldırdı ki biz bunlardan birileri secdedeydi, birileri ruku halindeydi. Bize saldırdı. İşte Kheza'nın bu ferdi keşfen bana göründü ve o bana böyle deyince ben labbek, labbek, labbek dedim. Yani ben hazırım yardımına, ben hazırım yardımına. Sonra ben ona Nusirta, Nusirta, Nusirta dedim. Yani sen destekleneceksin, sen destekleneceksin, sen destekleneceksin. Hazreti Ayşe diyor ki o gün sabah vakti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kheza ile tehlikeli bir olay Kheza'nın başına geçti. Ben anladım ki onlar o kabile Mekke'nin sınırındadirler ve mutlaka Mekkeliler saldırmışlardır. Bunun ben dedim ki Allah Resulü acaba bu kadar yeminler ettikten sonra da Mekkeliler saldırabilir mi onlara? Resulullah dedi ki evet onlar Allah'ın bir hikmeti gereği onlar bu sözleşmeyi bozuyorlar. İşte bu hikmet şuydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözleşmeyi bozamazdı ama onlar böyle yapınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
sözleşme bozmaya hakkına sahip oldu. Hazreti Ayşe diyor ki ben sordum Allah Resulü bunun sonucu hayır mı olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedik evet hayırlı olacaktır inşallah. Banu Bekir ve Hezan bu olayından sonra onlardan Heza kabilenin reisi Huzeyl bir grupla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve bütün ayrıntılarla anlattılar. Başlarından geçeni anlattılar. Ve Kureyş'in nasıl Banu Bekir'e desteklediklerini anlattılar. Ve nasıl insanların öldürüldüğünü anlattılar. O vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescid-i ashabıyla beraberdi. Amr bin Salim Heza reislerinden ayağa kalktı ve dedi Ya Rabbi inni naşidu Muhammeden hilfa abina ve ey Allah ben Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme onun ve onun ecdadı arasında olan sözleşmeyi hatırlatıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen destekleneceksin. Yardım edileceksin. Banu Hezan'ın kervanı Resulullah'a vardığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bu zulüm kim etti diye sordu. Resulullah dedi ki Banu Bekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar hepsi buna dahildir. Adam dedi hayır. Banu Nefasa bunu yaptı. Ki onların Nufel bin Mavi onların reisidir. O Banu Bekir'in bir kabilesidir. Banu Heza hepsini Resulullah anlatınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki tekrar tekrar geri gidin. Yani birden gidin tekrar tekrar gidin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimsenin onların Resulullah'la gelip görüştüğünü bilmelerini istemiyordu. Nitekim onlar Banu Heza tekrar tekrar geri döndü. Birileri sahile doğru gittiler. Diğerleri bilinen yoldan gittiler. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı çok öfkelendi. Hazreti İbn Abbas şöyle diyor. Allah Resulullah bu haberden, bu olaydan haberdar etti. Ve şöyle dedi. Allah'ın da yemin olsun ki ben onların her şeyden koruyacağım. Kendi ehlimi koruduğum gibi. Bu Hazreti Müslim Maud şöyle diyor. Sekiz Hicri'de Ramazan ayında Peygamber Efendimiz son savaşına doğru gitti ki bu son savaş Arap'ta İslam'ı kökleştirdi. Hudeybiye sözleşmesinin esnasında kabilelerin diledikleri Resulullah'la diledikleri Kureyşlilerle birleşebilirler ve 10 sene kadar hiç savaş olmayacaktır. Banu Bekir Mekkelilerle oldu ve Heza kabile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le oldu. Arap kafirleri Müslümanlarla olan sözleşmelerini pek umursamazdı. Banu Heza ve Banu Bekir arasında ortadan beri bir rekabet vardı, bir düşmanlık vardı. Ve bir gün Banu Bekir Heza'yı
aniden saldırdı. Benu Hıza bunun öğrendiğinde onlar 40 kişiyi hızlı bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sözleşme gereği onlara desteklemelerini ve intikam almasını istediler. Onlar bu kervan Resulullah'a vardıklarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben sözleşmeye sahip çıkacağım. O vakit ondan yağmur yağıyordu. Dedi ki nasıl ki burada bu bulutlardan yağmur yağıyorsa aynı bu şekilde size yardım gelecektir. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki kafirlere diyet ödeyin veya diğer Benu Bekir'le alaka olmadığını Kureyş açıklasın veya sözleşmeyi bozsun. Elçi onlara gidip Hazreti Zümra elçiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elçi olduğunu söyledi. Mekkililere gitti. Onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruklarını söyledi. Karda bin Abd Amr dedi ki eğer biz diyet verirsek o zaman bizde hiç yiyecek kalmaz, hiç de hayvan kalmaz. Onlarla bunun nüfasalı alakasız olduğunu ilan etmemiz mümkün değil. Biz onlardan ayrılmayacağız. Onlar Beytullah'a çok hürmet gösteriyorlar. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaşacağız. Nitekim sözleşmeyi bozacağız. Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve bu orada konuşulanlardan haberdar etti. Daha sonra Kureyş yaptıklarından dolayı pişman oldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Süfyan geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Süfyan'ın gelmek üzere olduğundan Resulullah'a haber verdi Allah Teala. Ebu Süfyan sözleşme yenilemeye geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram'a şöyle dedi. Ebu Süfyan size gelmek üzeredir. O sözleşmeyi yenilemeye geliyor ancak o başarısız geri gidecektir. Başka bir rivayete göre Haris bin Hişam ve Abdullah bin Rabi'a Ebu Süfyan'a gittiler ve barışın imkansız olduğunu söylediler. Eğer bu muameleyi çözmesen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem size saldıracak. Nitekim Ebu Süfyan ve onun iki kölesi Medine'ye geldi ve o Ümmü Habiba yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eşi ve Ebu Süfyan'ın kızına geldi. Ebu Süfyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağına oturmak istedi. O onu onu oturmasına müsaade etmedi. Ümmü Habiba dedi ki radıyallahu anh'a bu Peygamber Efendimiz'in yatağıdır. Sen müşriksin ve necissin ve ben senin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağına oturmasını istemem. O dedi ey kızım senin bir şer dokundu. O dedi hayır. Ey babam Allah bana İslam'ı ile şereflendirdi. Sen niye o kadar İslam'ı kabul etmekte geri kalıyorsun? Sen müşriksin.
sen putlara tapıyorsun. Onlar ne işitiyorlar, ne görüyorlar. Abu Sufyan oradan kalktı. Resulullah'a gitti. Resulullah orada mescitteydi. Ve şöyle dedi. Ben Hudeybiye Antlaşması vaktinde orada yoktum. Sen bu sözleşmeyi yenile. Resulullah dedi ki sen sadece bunun için mi geldin? O dedi ki sadece bu iş için mi geldin? O dedi evet. Hazreti Resulullah dedi ki senin tarafından herhangi bir olay mı oldu? Niye geldin? O dedi ki yok Allah adına yemin olsun biz bir şey bozmadık. Biz o sözleşmeyi bozmadık. Yani yalan söylediği olayla hiçbir olaydan bahsetmedi. Resulullah dedi ki biz de sözleşmedeydi. Abu Sufyan sözünü tekrarlamaya devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir cevap vermedi. O Abu Bakır'a gitti ve dedi ki sen sen insanlar için emniyeti ve amanı ilan et kendi tarafından. Sonra Hazreti Ömer'e gitti. Yani Hazreti Ebu Bakır ve daha Hazreti Ömer de bunu reddettiler. Hepsi dedi ki benim aman vermem Resul'ün amanına bağlıdır. Hazreti Osman ve Hazreti Ali'ye de gitti. Aynı şeyler söyledi. Ve onlara Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne gidip bizim lehimize konuş. Hazreti Ali dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir iş için azimlendiğinde biz onu hiçbir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e biz bir şey diyemeyiz. Hazreti Ali ona Abu Sufyan Mescid-i Nebevi'ye gitti. Ve dedi ben barış ilan ediyorum. Hazreti Resulullah geldi. Dedi ki biz barış ben ilan ettim her tarafa. Hazreti Resulullah dedi ki bu senin tek taraf ilanıdır. Ben bizim tarafımızdan değildir. Başka bir rivayete göre Hazreti Fatıma'ya da gitmeyi o da mazeretini bildirdi. Ve böylelikle başarısız bir şekilde geri döndü. Abu Sufyan geri döndüğünde ve milletine her şeyi anlattığında onlar da Abu Sufyan'ı kınadılar. Sen hayır bir şeyle geri dönmedin dediler. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh böyle diyor. Mekkeliler Abu Sufyan'ı Medine'yi yollayıp Müslümanların saldırısını engellemediğini istediler. Abu Sufyan Medine'ye geldi. Israrla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle dedi. Ben Hudeybiye Antlaşması esnasında yoktum. Onun için bir yeniden bir sözleşme yapılsın. Bunu da Ebu Sufyan dedi ki ey insanlar ben Mekkeliler tarafından yeniden barışı ilan ediyorum. İnsanlar bunu duyunca onun aptallığına güldüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu senin tek taraf ilanındır. Hazır diyor ki bizim
क्योंकि तारीख वसी Research Cell diyor ki, इस मौके पर bu not yazıyor. अबू सुफियान का ये कहना E, Abu है कि Abu मैं सल्लल्लाहु Sufyan'ın ben sözleşmede yoktum demesi tartışılması gereken bir şeydir. कि उसने ये कहा कि मैं मौजूद नहीं था, लेकिन अक्सर खुद वो खामोश हैं और मुरखीन की अक्सरियत ने अबू सुफियान की इस बात का जिक्र नहीं किया। तीसरी बात यह कि सुलह हुदैबिया के वक्त क्या वाकई अबू Bazı tarihçiler bu sözlerden bahsediyor ama bazılar yani hatta kitapların çoğu ve tarihçilerin çoğu bu Sufyan'ın bu sözünden bahsetmemektedir. कि सुलह हुदैबिया के वक्त मौके पर Sonra उस्मान को मक्के भेजा vakti kitapların Magazi कुरैशी सरदारों को बताएं ve Sirat-ı Halebiya ve diğer bazı kitaplar onun bu vakit yani Hudeybiye Antlaşması vaktinde orada olmadığını bildiriyor. Ama tarih kitaplar diyor ki Hazreti Osman'ın o zaman Mekke'ye gitti ve oradakileri और ना ही इस माहदे पर उसके दस्तखत या गवाही मौजूद है। इसलिए मुमकिन है कि Abu Sufyan Mekke'ye gitti, Ebu Sufyan'la görüştü. के वक्त मौजूद न था। इससे उसकी मुराद ये हो सुलहनामा के मौके पर मैं मौजूद न था, कि वाकई में Gitti ve ona biz barış için geldik dedi. Açıktır. Tabii ki o Mekkeli reisi olmasına rağmen kendisi gelmedi sözleşmeyi yapmaya. Onun için onun bu dediği doğru muhtemeldir, olabilir, mümkündür ki ben o vakit mevcut değildim. देख रहे हैं ये, तो इसने अबू सुफियान ने इसी को जवाब बनाया होगा। इसलिए किसी शक में मुबतला होने की ज़रूरत नहीं कि उसने मदीने आकर ये कहा कि Research Cell yani bir Rabbada bir हाँ शामिल होने और मौजूद araştırma, tarihi olaylı araştırma bir heyeti var. O Research Cell. इसको ज़्यादा सही बताते हैं कि उसने अपने माहिदा का हिस्सा İşte ama Research Cell'in yazdıkları sonra yazdık aynı bu görüşünü de reddediyor. उसने ये कहा और आपने उसको माना है और यही सही लगता है कि वो माहिदे में शामिल नहीं था। उसको हम यही समझते हैं कि इससे Ama olaylar gösteriyor ki o bu söz söylemişti. Hazreti Müslim Maud da şunu söylüyor. मसला था जिसको उन्होंने बयान कर दिया। Onun bu söz sarf ettiğini söylemektedir. Ve doğru o sözleşme vaktinde orada mevcut değildi. कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने İşte bu tarihi bir bu olaydır. आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को सफ़र की तैयारी का इरशाद फरमाया Bu olaydır, bu çok açıktır. जाना होगा। ऐसा ही Kısacası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem सामान तैयार gizlice sefer için yolculuk için insanlar hazırladı. Ama nereye gideceklerini söylemedi. Hazreti Ayşe Resulü söyledi. Yolculuk için bir şeyler hazırla. Resulullah bunu dedikten sonra ev dışına çıktı. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ayşe'ye geldi. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in için hazırlık yapıyordu. Hazreti Ebu Bekir sordu. Acaba Resulullah bir gazveye mi gidiyor? Hazreti Ayşe sessiz kaldı ve cevap vermedi. Hazreti Ebu Bekir farklı sorular sordu. Acaba buraya mı gidecek? Acaba belki buraya gidecek. Hazreti Ayşe hiçbir soruya cevap vermedi. Bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi, geri döndü. Ve Hazreti Ebu Bekir ona da sordu. Bir gazveye mi gitme niyetiniz var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Hazreti Ebu Bekir Necdililere mi gideceksiniz? O hayır dedi.
Kureyşliler mi gidiyordu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Dedi ki Hazreti Ebu Bakır aramızda sözleşme yok mu? Hazreti Ebu Bakır Resulullah dedi ki onlar ne yaptıklarından haberin yok mu? Siret-i Harbiye'de bu olay şöyle anlatılıyor. Hazreti Ebu Bakır Resulullah'a sordu. Ey Allah Resulü sen yola mı çıkacaksın? O evet dedi. Hazreti Ebu Bakır o zaman ben de hazırlanayım mı? Resulullah dedi ki evet. Hazreti Ebu Bakır şöyle dedi. Ey Allah Resulü sen nereye yola çıkacaksın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'e. Ve bununla beraber dedi ki ey Ebu Bakır bunu gizli tut. Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların hazırlanmasını istedi ve planını gizli tuttu. Nereye gideceğine dair. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlara sağa sola Müslümanlara mesajını gönderdi. Ki Ramazan ayında Medine'ye gelsinler. Bu Banu Aslam, Banu Gafar, Banu Uyana, Banu Aşca, Banu Cühena. Bunlar Medine'ye geldiler. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le danıştı, Ömer'le danıştı. Daha sonra bütün Müslümanların hazırlanmalarını istedi, yollar hazırlanmalarını istedi. Hazreti Müslim Maud şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinde birisine benim yolumu hazırla dedi. Nitekim onlar yolunu hazırladılar ve hazırlamaya başladılar. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ayşe'ye geldi ve böyle hazırlık görüldü. Da dedi ki ya Ayşe bu nedir? Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yola mı çıkacak? O dedi ki evet öyle anlaşılıyor. Hazreti Ebu Bakır savaşa mı gidecek? O dedi hiç bilmiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana yolculuk hazırla, yani yolluk hazırla dedi. Ben onu hazırlıyorum. Ama nereye gidecek hiç bilmiyorum. 2-3 gün sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i çağırdı ve onlara Hezarların geldiğini ve bahsetti ve Allah'ın kendisine bildirdiklerinden haberdar etti. Ve dedi ki biz şimdi onlar bu sözleşmeyi bozdular. Nitekim şimdi bu bizim korkumuz iman gücüne aykırıdır. Sizler ne diyorsunuz? Hazreti Ebu Bekir yoksa siz onlarla sözleşme yaptınız. Sonra onlar sizin milletinizdir. Siz onlar mı öldüreceksiniz? Resulullah dedi ki hayır biz kendi milletimizi değil biz sözleşmeyi bozanları öldüreceğiz. Hazreti Ömer'e sordu. O dedi ki Resulullah ben her gece bu dua ediyorum ki bize bu gün nasip olsun diye. Resulullah dedi ki Ebu Bekir çok yumuşaktır. Ve gerçek ve doğru söz Ömer'in dilinden çıkıyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağa sola insanlar yollayıp kim Allah ve Peygamber'e iman ediyorsa o gelsin ve Ramazan'da Medine'ye gelsin buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleşme, bu yolculuğu gizli tutmak için farklı tedbirler işledi. Nitekim bu kıtada bir Rabi'nin komutanında 8 kişi gönderdi. Ki insanlar onların gittiği yerlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
yola çıkmalarını izah etsin. Sonra Medine'nin sağ soluna birkaç kişi gönderdi ve onlara her kim Mekke doğru gidiyorsa o geri döndürülsün. Eğer yabancı birisi gidiyorsa. Hazreti Ömer de bunların bu gruplardan sorumluydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini açıp dua etti. Ellerini açıp dua etti. Allah Kureyş'in gözlerini ve kulaklarını engel ol. O bizi görmesinler ve biz aniden onlara varalım. Ve onlar aniden bizim gelmelerinin farkına varsınlar. Bu konuda onun başka bir dua söyledir. Allah Kureyş'in casuslarını ve habercilerini biz oraya aniden varana kadar engel ol. İleride de inşallah bu devam edecek bu konuyla ilgili ayrıntıları. Dünyanın genel durumu hep söylüyorum, tekrar söylemek istiyorum. Çok dua edin. Savaşın yayılmasının imkanları çoğalmaktadır, artmaktadır. Allah-u Teala bunun helakından bizi korusun. İsrail İran'a saldırdı biliyorsunuz ve durum tehlikelidir. İsrail tekrar bütün Müslüman ülkelere zarar vermek isteyecek ve ancak Müslüman ülkeler uymaktadırlar ve tercihleri çok farklıdır ve hiç ne olacağının farkında değiller. Ne amelleri vardır ne de duaya yöneliyorlar. Bu durumda başlarına geleceklerini, zararlarının tahmin bile edemezler. Allah-u Teala bunlara akıl, fikir versin. Biz falanca firkadan dolayı destek vermeyiz düşüncesine çıksınlar. Bütün Müslüman ülkeler tehlikededir. Al-küfru milletun vahida. Kafirlik bir tek millettir. Bunun için Müslümanlar tek millet olmak zorundadırlar. Bunu yaparlarsa kurtulacaklar. Allah Teala her Müslümanı, her mazlumu zarardan korusun ve bizi الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر